grŵp o ffrindiau o ardal Llambed. Ni yw'r teulu Lewis. Ni wedi joio mas draw yn Gwyliau Gartref. Yn ardal Aberhonddu. Dyma'n ffeithiau teithio ni am yr ardal. Mae tua 8,000 o bobl yn byw yn Aberhonddu. Mae'n dre marchnad brysur. A'r enw syml. Mae'r afon Honfi yn cwrdd â'r afon Wych yng nghanol y dref. Aberhonddu. Tu fas y dref, mae Parc Cenedlaethol Banau Brycheiniog. Mae'r parc yn 520 milltir sgwâr. Mae dros 4 miliwn o bobl yn dod bob blwyddyn. Mae'r parc yn lle gwych i gerdded, beicio ac i gael antur. Aethon ni ar gwych ar y camlas. Yn y gorffennol, roedd cychod arfer cludo glo a haearn ar hyd y gamlas. Nawr, mae'r cychod yn cludo twristiaid. A hwn oedd y peth gorau neson ni. Mae sawl rhaeadr yn y parc cenedlaethol hefyd. Gaethon ni amser da yn rhaeadr Henryd. Dyma'r rhaeadr uchaf yn ne Cymru. Mae'n le gwych i fwyta a blasu cynnyrch lleol. A ni wedi bwyta'n dda tro yma. Dyna ffeithiau teithio ni. Ta-ra!